Apa keluhan Bapak sehingga datang terapi di sini? Keluhan saya itu batu-batu, Ya. batu-batu tuh kayak ada dahak di sini. Setelah terapi, perubahan apa yang dirasakan? Ya agak lumayan langsung nih ada keluar dahak tuh. Terus apalagi yang dirasakan? Badanku sudah enggak sakit-sakit lagi yang di belakang tuh. Alhamdulillah. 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 Syukur alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siapa nama Pak dan asalnya dari mana? Sumarmang, alamat dari Campalagiang. Oh, iya. Apa keluhan Bapak sehingga datang terapi di sini? Keluhan saya itu batu-batu, Ya. batu-batu tuh kayak ada dahak di sini. Kemana saja Pak berobat sebelum kesini Ki? Anda pernah Pak? Setelah terapi, perubahan apa yang dirasakan? Ya agak lumayan langsung nih ada keluar dahak tuh. Tidak terlalu aneh deh. Ya. Terus apalagi yang dirasakan? Badanku sudah enggak sakit-sakit lagi yang di belakang tuh. Ya. Terus yang keberapa nih Pak? Kedua. Bagaimana pendapat Bapak mengenai injakannya Mama Erjen? Mengenai injakannya sakit? Kan Kalau, saksi kali itu jadi mungkin ada rasa enaknya kah sesudah diinjak atau bagaimana? Langsung enak dirasa. Iya. Kalau sakitnya luar biasa. Iya, kalau masalah sakitnya ya. Saksinya juga luar biasa. Alhamdulillah, saya kira begitu Pak Di. Iya. Iya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman na sa inyo, rin na ba? Tara tu mau turun na sa din. Tanda na penyakit alang yang mau ikan saya. Masih nak karai. Oh. Enggak apa. Enggak narik teme. Enggak apa. Tama dilapis itu kuaan. Enggak langsung di teme na. Pak itu penyakit murio nih. Saat ini? Model apa Pak? Itagangan lupa. Buat Nananabulian. model pas itu. Biar apa di saksi Bu? Dia ngomongnya. Ya memang. Coba. Ada masalah juga. Ya balas. Udah tengok sama lapang. Karena lapang murio ni. Iya. Tolong ayo. Terapi ulang beda di matamu. Lami lawi anu. Papi ay. Sak mak wan dok dia nak sesti dia. Mana sesti pe lagi usah. Apa sesti pak di wot ya. Dek dia. Ini memang mau kata Bang. Kan
Mel maju mula mati tangannya weh. Maju mah. Ya tahu aja. Ih. Mau nanti Korea lah toh. Nyawa rai. Apa nyawa rai. Mama mana ini mak anu tuh dia pak muri apa. Oh, jangan. Mati dong. Oh, mama ya Allah. Tidak tuang. Oh. Terus aja. Sang himo ngilaw. Iya. Ang ito ko baro. Ya. Katang katungan. Mati ulo. Mamo. Sak dene wabe mai ya. Iya ah. Ya. Irang kamu tuluk ngani ilek dia. Walai. Ay. Urip ko ti manini tingo palu manini tingo. Dapat mana dapat lawan darah. Dapat daerah. Suruh main. Udah tawang. Iya pak. Kepiring. Salah ya lima mui. Ana lo rio. Ya. Ya. Ya udah rumah pana ada itu gua, dia mau lipat. Ay, yan lipat na. Ay, pwede sama Joe. Bigyan natin dito na. Pwede tayong balik ulit naman. Turok na. Salah tipulo mati pulo lao. Kalau saya kan. Yan upang. Bahasan mana ya? Ada Apa? Lumayan po. Grabe sa pagkaw. 12 tahun. Tak sangka pasar ini lawan benda aja. Ya, ma. Manyan nakapandindahi di Bapak eh. Apa na? Marimetendi. Mareme mak mau ngei. Mau ngei penyakit lala nih. itu. Oh, itu udah lama itu. Apa dulu? Masih sabi mo. Nasasabi ka masangin piano. Oke, dulu. Mulit rete to. Iya. Yang itu. Ano po lele po? Boleh ya. Ane tilon mo. Ipon dulu. Iya. Nak parah ni mo rete. Pangganit tin rete sa no sa din. Ay. Salah.